Соңғы ролигімді айтып едім. Екі күннен кейін сразу бір контент шығарам деп әдемі. Но, растың өзі маған жол берген жоқ. Мына видеоны мен 3 күн түсірдім. Бірінші күнінде менің жолым болған жоқ, екінші күнінде тоже, ал үшінші күнінде біз мегзен екіміз түсірдік. Сол кезде менің жолым болды. И сол кезде әдемі контент жасадық. Бұл видеоны мен екіге бөлдім. Бірінші бөлімінде соло серверде өзім аз-маз выживание жасадым, соны сендерге түсіндіріп кеттім, қалай болғанын, менің қалай жолым болмағанын. И одан кейін екінші бөлімінде уже мегзен екіміз бастадық. Екі бөлімі де осы видеода болады. Оны екіге бөлмеймін. И 3 күн түсіріліп, и 1 күн монтаждаған видеоны сендерден әдемі активность күтемін осы видео. Осыда 10,000 лайк жинап тастайтын шығармыз деген ойдамын. Поэтому 1 секунд алатын уақыттарың сендердің лайк басатын қиын болмаса басып жүріңдер. Қай жерде ойнайтынымды уже барлығын жаттап алған шығарсыңдар. Әрине ол ферер асын. Ол жақта сендер әдемі өздерінің выживаниелеріңді өткізе аласыңдар. Конечно же, ол жақта 6 сервер бар. Оның барлығы IP описанияда болады. Кіріңдерді өздерің универсеңдер болады. Бүгін вайп болды ол жақта и сендерге промокод. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің. Кейінетін затың жоқ па? Онда саған лут фарм көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия, әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Лут фарммен бірге ол. Ошақтан ал. Біреулер ойлайтын шығар, неге әр видеоңды әдемі бастайсың? Барлық кездерде саған контент дайын тұрады деп. Или бір кезде ресурс тауып аласың, или бір кезде оружиялар тауып аласың. Міне сендерге пример ретінде көрсеткім келіп отыр. Мынау менің жалғыз өзім соло серверге кіріп, выживание бастағым келген кез. Но мына жақта менің жолым вообще болған жоқ. Оны қазір сендерге барлығын түсіндіріп кетемін. И мынау видеоның бірінші күні, бұйырса екінші күнінде мегзен екеуміз бастайтын боламыз. Мынау өзімнің салып атқан бункерім, күндегі салып жүрген бункер. Тегіс жерге салмасаң ол жасамай қалатынын оны өздерің де білесіңдер. И жаймен тегіс жерге судың жағасына салдым. Әдей, лодка сатып алатын жерге қарата. Бірақ мына жерде мені бір адам күтіп тұрды. Менің көршім. Ол менен қатты адам кеткен. Оның қолында пулеметтар болды, и әртүрлі автоматтар, и ракета сишкілер болды. Ол менің үйімді біліп қалмас үшін осы жерде мен деген өзімнің үйімнің сыртын ағашпен қаптап тастадым. Ішін МВК, сыртын ағаш қылдым яғни. И үйімді салып болып, жаймен контент іздедім былай-былай. Все идеально. МВК-мен жасадық. Енді... Опана. Идеально, просто идеально. Енді қасымызға аз-маз ағаш алып жүру керек, чтобы мынаны ашып жабу үшін. Менің жан-жағымда үйлердің көбісі зарыжены. Ондай қатты үйлер жоқ. Но бұйырса табамыз. Бұйырса әдемелер табамыз. Менің ойымша мына үй не істеп тұр екен, осыны түсінбедім мен. Так, барлық жерлерінде 1000 қп, 500 қп-дан. Мына жақтарына лестница қойған, мына жақтарда андай МВК тұр. Мына үй деген менің ойымша сау үй сияқты. Мына фундамент, қараңдар, үлкен высокий фундаменттерден. Біз менің ойымша бұл менің бірінші үйім ау деймін рейдететін. Былай қарасақ жан жақтарда ешқандай живой үй жоқ. Ана жақта бір клановый үй тұр, тек болды. Бұйырса бұл үйді менің ойымша разрывнаймен рейдетіп тастайын ау деймін деп ойлап отырмын. Так, давайте фюрикет алайық онда. Аняқта кәм жоскі бақ кетіп жатыр, прикиньте. Жоскі рейд кетіп жатыр аняқта деген ракетамен. Вышка құрастырып, үлкен коптерді збивать істейтін шығармын деген ойдамын енді бұйырса. Үйімді сразу ағашқа айналдырып тастай, не де болсам. Все. Идеально, просто гигантский ағаш үй болды. Атым өліп қалмасын деп кішкентай мини ат құра салып қойдым үйімнің қасына. Так, еданы алайық. И ішіне ет салып қояйық. Давай, смело кушай, о, родной, смело кушай. Бұйырса атпен деген былай-былай путешествие жасаймыз. Оп, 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 аняқта біреу келатыр. Все, братишка, you're dead. Мені өлтіруге келатырмын еді, но, или... Просто фармить жүрген жігіт па екен. GG дроп дейді ғой. Міне осы кезден бастап өзіміздің көршілерімізбен танысамыз. Қандай адамдар екенін и қаншалықты қатты атысатынын көреміз қазір. Әне жер топ сетпен. Походу заряженный үйге қарата кетіп қалды ау деймін. Рейд блок берілген ғой, прикиньте, мына үйдің ағаш есігін сындырды анау разрывнаймен просто так. Мен рейдетейін деп жүрген үйімді рейдеткісі келіп жүр. Кетіп қал, кетіп қал. Не пулеметпен атып жатыр анау деген. Оо, мына сочный бала сияқты ғой менің ойымша. Е, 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 е. Чего?
просто лагающий мал ойын, просто мал. Таза, таза мал екенсің, бетің айтайын бар о. Өздерін көріндер о, просто лагать етіп кетті аттың үстінде отырғаннан кейін, білмеймін, ол қалай болғанын мен өзім де түсінбей алдым. Сразу қолымдағы оружияны алдым да, анау мені лутат етіп жатқан кезде өлтіріп көрейін дедім. Анау менгі пулікпен збіреу айтып сайт қазір. База жоқ префайерщик. Прикиньте, мына үйді рейдетіп отыр анау разрывнаймен. Чтобы мені өлтіру үшін. Если читер болмаса, ол мен туралы білмеу керек. Что я сделал просто? Мен сендерге видеомның бірінші күнін қалай өткенін қысқаша айтқым келді. Менің ойымша сендер өздерің түсінген шығарсыңдар. Ана адам мені рейд етіп кеткен. Дәл осылай менің бірінші күнім бітті. Иә. Жаңағы кеттен алған заттарымыздың барлығы кетіп қалды. Одан кейін қайтадан фармить етуге желание болған жоқ. Екінші күнге қалдырдым. Ол кезде уже мигзинмен 4-ші серверге барып, жәмен выживаниямызды бастаймыз деп. Екінші күндік выживаниямды 4-ші серверде өткізгім келді. Ол жақта бізде ешқандай да изучение болған жоқ, ресурсымыз да болған жоқ. Тезірек көтеріліп кетудің амалын іздедік. Ол кезде маған ойыма кірген нефтивушка. Нефтивушканы блочный лукпен изи лута жетіп алуға болады. Сол үшін жаймен компонентті жинап, соны переработчикке лақтырып, лотқа сатып алу үшін жаймен скраб жинадық. Соның барлығын жинап жүрген кезде осы сервердің ең бай адамды көрдік. Босмос деген алдыңғы стримді көрген адамдардың есінде бар шығар. Сол адамнан керек затымызды сұрап көрейік дедік. Мүмкін топсеттермен калаш беріп қалатын шығар деп. Сосын личный сообщениесіне жазып көрдім. Кеше босмос отыр, бля. Иә. Мен жазып көрейінші босмосқа. Мүмкін енді бай адам ғой. Әкел зеленый да? О, зеленый ящик, ё-моё. Так, бәрін переработка лақтырамыз, бәрін переработка лақтырамыз. Бізге деген скраб керек, срочно прям. Лоткаге. Оның личный сообщениесіне жазған кезде, ол мені кішкене игнор етті. Содан кейін, заправки келіп переработка жасап жатқанымызда, өзі маған трейд лақтырып, осындай заттар берді. О-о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 
Шермана шерм. Шерман шерм бір жүрді оңда маған, прикинь. Нешен ер тишесін. Нежат неше. 2000 скраб. 80000 неплавленный железная руда. АК, 2 АК-47, 2 МВК-сет и... Я бұл орысқа сау олсын, керек затымыздың барлығын берді. Бұл адамды сендер соңғы рет кездестіріп жатқан жоқсындар, алдың уақытта бізге қатты көмектесетін болады. Осы заттарды алып, Жаймен Город NPC-ге табар жасадық. Сол жақтан бізге раттауын жақын болды. Пока штоға нефтевышканы қоя тұрайық деп, бірінші раттауын ұлтат етіп, содан кейін үй салып, сосын барайық дедік нефтевышкаға. И өзімізді скрап көп болғаннан кейін, Город бандитовке барып, коптер сатып аламыз дедік. Солардың барлығын жасауға баратқанымызда алдымыздан бірінші клиентіміз шықты. Ксюша, обратно. Атуаты бізге. Жаңағы үйдің адамы прикин? Ашини котсын. Разырнай мен еще. Мен жоск отсынайым. Мен 29. Мен кәм жоск отсынайым. Ана үйдің қасында жүр. Мен қатып қалды. Мен қатып қалды. Ля. Нормально. Жоск отсынайым. Мен хит берді маған. Үйдің артында. Мен өлтіп тат. Давай, давай. Не зря тренировался. Давай. Нокнул. ТП ко мне. ТП ко мне. На үйдің адамы болу мүмкін. Разырнай олып надо еще. 300 бірдеңе разырнай. Оу, найс. Давай рейд. Мен қалыш берші сразу. Жос көтсіні. Я тутмын, бро. Мен шкафқа жақында қойдым. Қайтан лехтар, бәчке. Ана үйден шығармау керек просто. Үйден шығармау керек, ана. Екі есігінде жауып сат. Нормально, 300 бірдеңе. Иә, прям. Рейд тоймыз. Ана просто есігін қойып тамаса болды, тағы да дальше. Хорошо. Кел, шықтан ау. Бұлан, ноқтың, ана да, кыда. Давай, делай, бричке. Алло, калашын. Алам. Утай нан. Я топсетін киіп алам. Все. Делай, хорош. Амал. Хорош. Та, болды, бітті. Крюк өт. Заходим. Плюс дом. Есть хоть-то. Резай. Нормально. На ровном месте кам, и того алған сонғу. Так, чё там, рейд, окупа дейм бе? Оооо, как раз я прикинь, компонент террор, азмаз, да? И калаш, она у меня компонент террор. И шкаф чё?
26 мың тас. 388. Мен яқтан, яқтан. Сера ғой. Қара. О, нормально, нормально. 7000 ткань, ё-моё. Менің ойымша бастамасы жаман емес видеомның. Осыда менің жолым қатты болған сияқты. Просто өзімнің қалаған заттарымның барлығы алдымнан шығып жатыр. Ана адам менің ойымша қатты өкініп қалған сияқты. Неге аттым ғой деп. Но, бірақ оған да рахмет. Осындай заттар бізге берген үшін. Пока негізден үйде отырған кезде мен барында Город Бандитовтен коптер сатып алмайтын. Үйіміздің дәл қасында еді. Так, 150 скрап. Металлелем. Купил его еже. Маленький коптер. Инде. Хангимс. Има сишка минрейди дотер джиктер. Та, мигзин. Шо там? Самолет. Самолет идет на туре. Дайндалавер. Заттарын бәрін алып бөйвер. Сырттарды бір қараватын. Так, илердің айналасы чисто. Прием. Как слышно? Как слышно? Кш-кш-кш. Так. Каз. Видеонаблюдение сверху идет на туре. Ешкімді көрт тұрған жоқпын. Все. Инде. Каз идек заттарды аламызда. Жеймен. Басаймыз ғой, басамыз. О, на жақта ящиктер бар екен, мигзин. Давай. Сделай. Давай. Отыр. Оп. Оп. Атыр. Яқтам мен. Эй. Дәл солай мәне, родной. Дәл солай. Ема. 750 скраб далаға. Оуф. Бұп кетті ғой кәдің біле. Как хотя бы 4 скраб автомат-то он. Ладно, хотя бы жака барк пельтик можно дантинуги. Автомай голда, бля, врач. Ай, ё-моё. Я базажок, не делался, не делался. Екінші коптер сатуалам, бізде скраб көп. Саулсын. Босмос бәрін берді бізге деген. Раттаунды полный лут атеттік. Ішіндегі компоненттердің барлығын тердік та, переработчик келі ақтырып, скраппен металды алдық та, жаймен үй салатын жерімізге арата кеттік. Үй салатын жеріміз раттауынан ондай қатты алыс емес болды. Поэтому жаяу барайық дедік. Баратқанымызда бізді екінші клиентіміз күтіп алды. Ол енді слишком жирный болды енді. Оны өздерің қараңдар. Бірақ бір өзі. Инфо? Мен дәл алдымда. Дәл артымда, то есть. МП5 мен. Сен қайқайтып қалдың мен? Сен шарды ойлап кеттің, топ жетіп кеткен. Мен пуш етіп жатыр. Ай, красавчик. Сен шарды. Жоқ, ал. А? А? Хуши. Чекай. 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 Ай, гой. Ай, гой. Ема. Так. Мигзин. Братишка, делай. Делай. Кулай красиво. Ада калина. Танк. Еще халакалакалила. Халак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 
бар ғой өзі деген. База жоқ. База жоқ, прикрывать қой, прикрывать қой. Ана қазы кен. Біз көріп қалмасын, неқа үй салып атқанымызды. Кір, ойбай, кір. Ема, прикин, неге аттың сен маған нандай фарммен жүріп? Алло, мал, 35 мың серамен жүр ғой мынау деген, прикин. 150 мың франк металамен жүр ғой мынау деген. Ема, спасибо за контент, нахрен. Спасибо за контент, ты осынайтын актуре бар ғой. Ай, бааааще. Ема, мынақтың жігіттері бар ғой, просто деген бізге контентті жоска подарить етіп отыр, просто подарить етіп отыр, сау болсын. Осыдан екі күн бұрын түсірген видеоларымдағы жол болмаған кездердің барлығы міне енді болып келе жатыр деп ойлаймын. Осыда менің жолым қатты болды. Просто осы сервердің адамдары бізге контентті жасап берді, ресурсымызды да фармить етіп берді. Осыда жиналған ағаш пен тасты алдым да жаймен үй құрастыратын жер іздедім. Осыда бункер құрастырғым келген жоқ, бір необычный жер табайыншы дедім. Просто кам идеальный жер тапқан сияқты мен. Менің ойымша бұны на жерін застроить салмайды екенмін, но бірақ та опа, былай застроить етіп салуға болады екен міне. Менің ойымша кәм скаланың ішінде кәдімгідей бар ғой. Мынандай үйді бірінші рет құрастырып отырмын, если честно, и поэтому қалай дұрыс құрастыру керек екен, ананы мынаны істеу керек екен, пока что түсініп білмей жатырмын. Әлде де кәм жестко достроить ету керек мына үйді бар ғой, чтобы әдемі тұру үшін одан сайын. Так, все, и полностью застроить етілді мен, негізінен
Есіктердің. Қайс. Ай, бай, но біздің лута ойма? О, еще мынаның аржағын кәм буфермен, МВК-мен буферлеп тасасақ. Иә, дәл. Ай, байышки олайын деп тұр ғой. Көкойышки. Че же жоқ? Базарай, нет лутауы олды ғой, мегзин нау деген. Не үйім нау деген? Кім салт нау үйді, кім салт нау үйді? Білмей тұрым вообще, танымай тұрым бар ғой. Лутауы, мегзин салт. Мегзин салған базар жоқ, бірақ негізі строителік мен ғой деймін. Сыртын әдей ағаш есік қылып қоямыз, чтобы кәм бомж үй олатындай қылып, бірақ мынау үсті екінші жағы шығатын метал есік әрине. Ничего, оны фиксисеміз қазір. Ух, бля! Басына бердім хит. Сұрайте туатсам, ал басты құсап, қапталдан шыққан ғой. Қозамат бір ғой. Ап, ясына, өліп қалыпты ғой бала. Хилиться и там мой ульп копто было, без нехтарим. Орхов жирко, ё-моё, и... О, топ-сет, миллион хил просто, и берданка, вы ещё? Хил, бердунго, он налш на туре. Че, имя, шиберлигом даже асаватор, мне да не делался. Идеальный гитватор пока что. Им с полностью бетта. Бетта дизин бетти. Патрульный мажургин? Эй, Мигзин, патрульный. Кем сбивать сватор? А, жахта брюллер. Ищем объяснимо. Го-го-го-го. Надо идти. Натуре, бзин, контент турловатор натуре. Натуре, щит. Уже тетуатор нам, тетуатор уже. Я тетуатор сол. Все, мы видим сортным барлагом с седым. Барлаг идеальный. О. Залп кетуатор. Они хотя он да и утро, да? Так, ну, скала на капитал на добрый един отпродим на ларварго, по-моему, уже нормально так тусит пацан. Мин, клад сайтин жадаем ждет чалпа, 168 зоқпар. Самый главный на клад от хандарды өлтіру керек бірінші. Залп. Ай, бай, залп кетуатор аналардың, үйлерді залп. Самый главный, веткетік помаса кен, има. Я, сондай, әдеті бар, сондай, нейсе әдеті бар, қашып кетеді. Да я, сол, асық пысығалса. Қашып кетеді ана. Пока что палететпей қойық, может быть. Өзіміздің келгенімізді. Аналарды көрек қандай позицияда тұрғанын. Мүмкін, давай-да вариант жоқ. Жоқ, қыз залып жасалатырды аналарға да? Жоқ, ааа, көрдім аналардың үй. Ема, целый МВК, прикинь просто. Сканидің айсбергтің үстіне тұр. Дәл айттың ғо? Айсбергтің үстіне тұр. Целый МВК кәм. Жамбалдай кәдімгідей бар ғой. Пуликпен сбивать сатыр ананы деген. Анан пуликпен сбивать сатыр, анан тигізді. Анау тек суға құлақ болмасын, бері қарай құлату керек, бері қарай бізге жақарата. Жоқ. Мен артында пулик! Давай, мен бір жос күш көт сөт сөт біреу білмейм қайықтан тұтқан. Алдымызда қара бір, екі үш. Минус құрық басына! Минус құрықты бердім басына. Мен шитоктар... Дәл артымызда! Жан тапытсайым бар кей. Мен өлем ға? Қалдық қалшы. Артымнан, алдымнан кетір. Қызын ашы шет. Поход біз лута жетпеген ғой даже, сәтің. Қойшы. Ия, 232 оқ бар менде. Окей, менде лута жетпеген шығар даже онда. Осан рейт. Ия, прикин. Ай, бай. Мен лута жетпеген, нормально. Жо, мынау, адамдармен атысып жүр мыналар. Түсінесің бе? Айналайық, давай. Жоқ. Мынандай бір астанайды өлтіре алмаймыз аналарда. Пулик, давай кішкене айналып, арт жағына атай кішкене андай бір... Бро, сустен қойып тұрады ол. Нормально, расстояниеден атайықшы, расстояниеден. А, өлтірді! Бір-біріме атысып отыр аналар, зажимай кетіп отыр кәдімгідей. Осы моментті пайдалану керек. Иә, наразымен кетіп отыр ана жерде. Алдымда мен! Бірақ бомж атпа, бомж атпа. Пулик. Мынау жестко атады мына пуликпен, ойла. Мен жестко позиция алдым. Убил пулика! Қасындағы досы! Жестко түсіне! Просто жестко түсіне! Қасындағы досы! Убил досы! Красавчик! Пулик! О, пулик! Да, пулик! Миллион патроны! Топсет, шопсет! Пулик бар ма, пулик бар ма, неқ? Алдым, топсет, пуликті алдым. Мегзин! Ай! What are you doing, man? Отходим. Пулик сенде бар ма, тағы? Пулик, менде де бар, я. Менде де бар пулик. Мегзин, үйді палететпеймізсек просто, үй қашамыз, все. Кеттім мен, үйдемін. Так, мен саны тапатысайым, кетір. Ляқтыр. Ема, идеально, просто идеально. Самый главный, мына қаздар біздің үйде біліп қалмаса, олар тек болды. Я дома, у меня тоже пулик. А сен ба жүгір жүрген, сыртта? Жоқ, Қарау жүр. Жа, біз пулик. Да не, братик. Я первый раз строюсь. Жестко цена, но. Арки, босмос хону. О, босмос, родной. Здорово.
Давай, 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 нам дай. Сто тысяч серы надо. Нам дай. А, то есть нам дай. 100 тысяч серы не найдешь в кармане там. Не належался. А у тебя есть сишки и ракеты, чтобы рейдить кого-то? У тебя есть это? Сто сишек. Дай 100 сишек, пожалуйста. Дай 100 сишек, пожалуйста. У нас ничего нету. У нас ничего нету. Порох сера? Дай, дай нам. Ай бай. Спасибо, спасибо, родной. Ну, если можно, да, серый порох и ракеты можно еще. Я просто новичок, не умею пока играть, я тебя позову. Окей. Спасибо, спасибо, дорогой, спасибо. Я, в общем, вы так подлижите, чурик, тайн баламант. Или, бля, шкрыть чихта на нынг барго, негзе, альди де бір круг айналат анау. Жаб жаңа шықты шкрыть тері. Сразу лодка алып, каргаға кетемзе. Гома? Пулик пен барам, пулик пен барам. Абрау, иде ғой, иде ғой, иде ғой. Уа! Қайда? Өлтісіп садым. Бомыш, бірақ қолында бұры бар. 6К хорс манағы білесің бе? Ааа, фармер ғой манағы, иә. Сол нау деген. Баратыр, күт. Кәм, сен реакцияңнан біліп отым, ұшы нормальный так рес. Ема, анан аяқ бітме, мүмкін берерміз е, ема. Ема, просто ору, бұнадан деген еще миллион ресурс алдық біз деген ұшы. Бір, екі, үш. Кишеш копример, босс. Ема, кишеш, родной, дорогой мой, ё-моё, кишештик. Кишештик, 60 мың сера, ема. Так, 60 мың сера, 70 мың тағы да железная руда. И 150 мың тас қопыр екенші. Ема, біз уже кәм видеоны бітіріп тәйіп тұрқым надо жүрмен. Ема, босмосты қара неше еру атыр. Босмос 2 пулик, 60 мың тағы да сері, 60 ракета, миллиондаған скраб, 39 мың порох берді. Не, болды мен біттім, шыға берем ау дейм походу, байпу бітті өпті. Солай ма? Солай ау дейм походу. Ема, саған айтат, мегзин, сен де лақтырсын дейді, саған да берем дейді. Ема, прикиньте, мынау сервердің бір добрый орыс, да? И бір тупой орыс. Екеуі дамытты ғой бізді, ойлақ барыңдаш. Екеуі дамытты просто. Тупой олғанда енді кәм аскорбительный емес енді, серьезно ғой, бір қолына бір оружие алу ал фармит етпей ма дейм, да? Бір қайдан білсін, екі рет біз ананы өлтіретінімізді, да? Ема, просто бүкіл ойынды өтіп садық біз. Шыны керек, біз дейін қазір бір каргаға барамыз, и содан кейін полный рейд болады бізді деген енді. Мына... Папалям, папалям, сені трактор едет к нам. А кто это у нас песенку поет? Олақ барыңдаш, біз фармит еткен жоқпыз ғой мынаның бәрін, көкелер. Кляншет еттік бір жағынан, и өзімізде былай да алып алдық та. Мегзин, лодка дайын тұр, карга келеді, прием. Как слышно? Go, move. Ты слышишь, да? Он что, попухал рейдит на нашем районе? Я не понял. 100% порода, босс. Босмос полмас ора, босмос түкін рейдет ватыр анау деген. Защита! Босмосқа! Бауырым, родной! А, это ты? О, ем. Мы думали, кто-то тебя рейдет. Защита 100% идет к тебе, родной! Не-не-не-не, все идеально. Я вам два калаша скину, а то в хате. О-о-о-о. Окей. Если что надо, спроси, окей? Узди прикол тоже Жюрген Самонат. Узди бомж был Жюрген Самонат, тури. Кит ты как мигзин, карга как тут трубы сдана. Ема, на айсберг тырын ортан қайықтан өтемш? Мне нахтан бітеп. Бітеп, келесін ғоше. Мне нахтан. Кукин, мастер он андай жерлерден білесің ғой. Айсбергке батып қалу, анандай мұздардың үстіне тұрып қалудан. Бе, застрял бізде. Кетті мен ойын сатып бөл. Е, мына жерде неме айсберг болып отыр анасы. Мына еще лодка деген жаман разгон алады андай болып. Қайда ема? Е, каргада уже адамдар бар, прикинь.
Біз мархрап жүргенде уже екі рейтін ұлтат етіп кеткенен. Ана, чё за жерге қойғана рыболовканы, ё-моё, мұна қапталына шығармай мекен ана. Карга бұйырмады, нефтивышкаға желание жоқ, на жақтан деревянный бәледің ішінен на жақтан шығалмайсы, на жақтарда полный айсберг, мұз, бұз, бұз, лоткамыз застрял. И енді қазіме коптер алып қайтам, пока мегізден деген зірпчаткалардан дейді, и айналы жүр бәріне рейт жасаймыз натуре. Так, енді бізді деген просто мұна инвентар строчка затташамыз, нан ішінде как раз бізге қазы керек компоненттер бар, бірінші компоненттерден бастайық, давайте. Скит тұрып. О, труба микросхема. Бізге микросхема көп керек, чтобы смело отырып қаз сишкі жасайтын. Говно. Мынау енді нормально. Аллай, тағы да бір нормальнысын бер жүр. Ой, красавчик. Просто красавчик. Так, мен соло бір адамның үйін тауып алдым, негізінен. Просто не гниет. Гигантский дом. Тастан жасалған. Мына жері МВК. Походу бункер болу мүмкін. Ақ білеміз. И мына үйді дәл қазір рейджет тастаймыз, а коптер алмай тұрып. Қалай ойлайсың? Давай, давай. Неше сишка алайын, неше ракета алайын? 15 ракета ал, 10 сишка ал. Болды. Кебетке салынды, идеально просто. Кеттік, пошло, поехало ғой, ежі. Микс, дайынсың ба? Дайынмын. Окей, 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 окей. Кетті на туре. Эй, ояқта емес. Ана, бұрышынан ба? Үй, есік сынып қалды. Дискті чек шетші. Ішінде луттар жатыр? Не понял, чё? Мәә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 
жүр, сен кел неқа. Өзің қарақпайды барып, мен андай қылып үлкен кебетке салып оған, оған кәрің бірей болып жүрсем. Ой-ой-ой, подверем кеткен жақсы оған айтам да, ема. Соны айтам о. Неде олса, бірінші рейдіміз енді кәрімгі слишком easy рейд болды, но бірақ екі ракетаға, просто екі ракетаға ойлап барыңдаш. Мынандай миллиондаған оружиямен и ресурс жағынан енді ондай қатты көп емес екен, но бірақ осының өзі жетеді. Айби еш спойлеп тұр. Ну а что за ее заряженный макинал? Бисик тебе тур, прикинь. Давай чекнем. С ней он. Ал, давай. Шығалай, пустой емес пакен. Есіктер тұрмай әлде де? Вышка, вышка. Асын түсуатым, түсуатым. Угу. Түсуатым, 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 түсуатым. Түсуатырым? МВК есік. МВК есік. О-о-о, екі сишка жібер онда, давай. Чё за домик, ё-моё? Чё-то есть, а? Чё-то есть. По-любому на юде бірдене бар сияқты. Давай дальше бахаем. Может, бірдене шығып қалар. Коптер үстімен өтіп. Коптер үстімен өтіп кетті, бірақ рейдит отман үйді қарау жүр, но 100%. МВК-дан ұрайын ба сразу сегіз-сегі, қалай өлесің? Мен өмші, подверем кетей өрген жақсы сияқты. Окей. Екі-екі-екі-екіден. Нау, не, рейдит отман үйді қарау жүр, келу мүмкін бізге арада. А өле алын, начек ол. Қарап тұрм ананы. Қозғалды. Қозғалды. Қарап тұрм пока что. Наблюдение, жестко наблюдение кетіп жатыр. Жоқ болып кетті коптер просто. Прикинь, текстурадан. Все болды, кетіп қан жоқ, нормально бәрі. Все болды, нормально. И рейдитер, мен сені прикрывать етем. Нағаптал, буфер сияқты. Бля, шошып кеттім. Аняқта да бір сой. Бәрін қарастырамыз. Спальник көріп тұрмын, спальник. Жермақ па? Найс. Сонда шкаф. Полный лутовый таптым. Бар екен ресурс. Ресурс бар екен. Шкафында. Просто бірақ тастар, автоматтар, МВК бар, бірақ ящиктердің көбісі пустой. Ай, ема. А, железная, 150 мың железная руда, ё-моё. Чего? Ема, таска, Солғы кәм, негілі тас салып, үй салып соғы от, да жор онаған. Болды идеально, полностью алдым бәрін. Кеттік, все, коптерге отырайықта, егорайық. Опа, так, аняқ открытый, чё-то уже лестница тұр. Лестница тұр, угу. Мегзин, давай, сен проверей. Так. Не, грейт кибиткімен бақшетті сасақ бат, но еді, смело прям. Так, металл не гнёт. Металл не гнёт, МВК не гнёт, да? МВК не гнёт, металл не гнёт, МВК не гнёт. Это уже радует. Кинодаға да сикер. Давай, кинодаға да, кит паратым, қара типа кит паратым. I believe I can fly. Давай, кит тал, тұр. Бір орында тұр, бір. Стабилизация. Скоростной ракета гильд тұрмана да не?
походу. Коптердің сетер брейт натурина. Кинодандай. Залп кетіп атыр үйіне. Ана ішінде отырып қан, шошып жатқан жерге, қайықтан атылдым олар деп. Жүрек аузын 100 мың сират қалмай атыр дейді ғой. Мана фармит еткен сераларының бәрін ба? Ема, бірақ бүкіл фармит еткен затының бәрін алып кетті ғой мынадан деген. Жақында кішкене жақында. Оо, лутовай көрініп отыр. Ұйықтап отыр. Тихо, аты басқа біреу. Емайо, жоқ ол емес. Ай, ема. О, компонент. Ема, бізге деген самый главный компонент қой мына жерде деген. Өзің тындырамын. А, бар ма разыр? Ей, өзім. Ай, бай, ғой мына жерде деген ресурстар деген. Босмос емес. Е, тығырлин, о, тығырлин. Жүр. Ох, бля, өлтіріп тұрады мені. Жақын жерде жүр ма не? Риска. Менің қолымда ұлтайтып тұрғанды өлтірші. Серный тастың артынан тығылып қалды. Менде разрывный ұйықталып тұр екен ғой, епішмай. Басына бердім, жос көріп тастадым ана. Жос көтсіне, прям жос, хлам көтсіне ана. Мен жос көтсіне қылып тастадым. Көтер аласың пайды. Тағы да көтсеттім ана, оры. Хил сетіп атыр, мен сені көтер алам. Өлтірдім. Просто ноускоп, прикинь, хил сетіп. Не бар? Скоростной ракетамен бақытып жүр екен ғой, байт етіп. Топсет? Миллион ракетница просто, ракета емес. F-15 сияқты ракетамен рейд етіп отыр деп отыр, жаңа бізге дәл кәм қарама қарсы не. Мен көріп айтшы бірінші, үйді көріп тұрамын. Алдымызда міне. Ема, мынандай ма не? Олар қапталының бәрін тесіп тастаған, көрдің бе ананы қара? Ема! На натуре, каз! Кетті натуре! Сен сол мәтсім, үстіндегі мәтсім. Оркей. Өлтірдім! Мына малды өлтіріп тастадым мен. Тихо! Төрт ракета қалыпты тек. Мына бір талай жерін тесіп тастаған, мына үйді дәрежеде тастауға болады негізінен. Мынаны деген фул, до конца кәм фул рейдеде тастауға болады, мынаны қара. Кәм фундаментін тесіп жатыр мына пұры. Вообще негізінен. Коптерімізден айырылдық дұрыс па? Қазір рейдблокты күтеміз, үйден ракеталар алып қайтасың. Мынаны деген фул рейдет тұтаймыз астын. Просто фундаментінен рейдетеміз мына адам құсап. Сен отырсың ба? Қалашымды оқытып алайын. Кеттік ал натуре, полный клановый үйді под нольсіне шешіп тұтаймыз қазір. Мынандай контент болған жоқ негізінде. Деп мәз болып отырсаң артымыз адамдар келіп қалған ғой. Шөпті қарасын тал, негізінен шөпті қарасын тал. Понял, тихо. Қаш, просто қашып кет. Мен кәм жос көтсіне, мен келісе татым. Бір өдет походу. Менде кәм миллион ракета, мегзин. Понял, тихо. Ляқтық кеттім ракеталар судың ішіне. Не вижу аналарды. Не вижу, қайықта. Дән болсын аты жүрдің, мүмкін тек болар. Қорқытатым балдарды. Позиция изменеді сөйте керек, мегзин. Бір өт, кебеткің артында. Көмекті салмайым. Мен өлдім. Сен айтотың ба, позиция ал деп кәм, кебеткісінің ішінен шықшы онда. Сенде кадоға бәрі әрине. Бля, мен пуш өзет қазы. Менде нәқті ракеталар жатыр. Оны тау алмайды ракеталар никак. 70 секунд күді менде. Как ты спалтынан шамыз? Ракета да жоқ қой еще, ана. Заряжайте чүретін бейтіне. Ол жазайын бе, спалтын күдісін күтеміз. Но, аталмай атыр маған. Өлтіріп тұсадын. Өзің нәқті кебеткі. Мен біраз аз замерз просто. Шықтым. Күт мені күт. Бақайды, прикин. Нас? Ия. Мен ракетамен дефицитем. Өлтірдім ананы. Мегзин, өзім жарылып кеттім. Делай. Ана жалғыз өзі қасында досы болған жоқ. Мегзин, делай. Өлді ма? Жоқ. Қасында досы болды ма ананың? Есік жауап бұтыр. О, ракета! Бізің ракета ма? 65 ракета олды ма сенде? Жоқ, аналардың ракетасы онда, олар до конца тағы да бақыт еткісі келген болып тұр. Ема! Ей, ракетаның бәрін алды. Бір жерге тықтып қой, білмеймін бірдеңе қылып. Өлтірдім, бір-біріміз өлтіріп тұрдық. Бәлен, ананың досы бірінші ору мүмкін менен. Ракеталар төгіліп жатыр мына жерде, топсеттер. Ешкім ұтасып кеткен. Мегзин, миллион ракета. Хил, шмил, шмил, шмил.
70 ракета, а? 70 ракета, фокус, фокус, фаралокус, натуре. Так. Сигзиг скию алдым, холодтан анан алдым. Так, нормально, миди, минус 47. Киталам мен негизинде, ором, на ракеталар дал. Все, я дома, я дома, я дома, я дома. Найс. Катану, разрывный вар мене. Сынпалған екен, сынпалған екен, арене. Не вар? Те вайтер. Базар, жоқ зат бар екен. Ай, красавчик. Табыр уйықта отыр. О. МП5. Компонент ема. Как раз компонент просто. Ема. Шкафтык шығар. Ема, базар жоқ, базар жоқ. Микросхема, труба. В общем, керек заттарды алайық. Идеально, ема, ема, че за... Сыныватқан екі есік тірейде толып біткен соң о заттарды. Базара нет, базара нет просто. Самый легкий окупной рейд под этому. Ё-моё. Правда, 222, а жал 202, то есть. 202 ракета и... Сколько тут... Вот сиха, короче, синермен была миксдин. Йоу. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Йоу, покажи прибыль. Ой, да. Эдим, тайминг оттым ба дедім ғой, прикинься. Ой, үлгердің бе, үлгермей алдың ба? Үлгердім, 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 үлгердім. Все, давай, үлгердім. Үлгердім, бұған миксдейін. Давай, давай, от души, от души. Каналына жазылыңдар. Описание дуат. Ол жағын көрерміз. Ку-ку дейшіш тағыда. Типа? Давай, короче. Миксдейінің жаруа шық болғаннан кейін ойынан шық бетті. Мен уже соло алғандықтан арғарай жалғастыру керек болды. Манағы бізге көп ресурс беріп, саған ракета беріп, саған босымызға жаздым. Бірге тағы да брейк рейд жасап жүрмедік пе деп. Ол да сразу келсе қойтса болсын. Мана бір қарап кеткен сырты, полный металл қапталы МВК үйді кішкентай кебетке салып, рейдеп тастайық дедік екеуміз. Но с этой стороны много МВК. Типа он не зря это поставил, по-моему. Если чё, мен қасымдағы орыс бала болғандықтан брейк жерлерін орысша сөйлеймін. Қасымдағы адамға түсінікті болу үшін, а сендерге айтқан кезде қазақша сөйлейтін болам. Ал кетті ал бір потолок сындырайық, и потом содан кейін тағы да бір потолок сындырамыз, и ар жағын көреміз енді. Если тағы МВК олатын болса, дальше бақ жетеміз. Метал, о, как раз. Я спуск... сейчас я через лестницу, заберу. Ну смотри, конечно. Ну смотри. Давай пока что бахаю, бахаю. Тут МВК. Не, лут, прикинь. Сейчас я спускаюсь, спускаюсь. Это мейн, да. Спускайся, чек, я чек. Ух. Тут full gear чел. Можешь проверить, тут много лута прям. Ё-моё, чё за идры идёт, цэ так пыздыгин. Просто миллион калаши. Так, граник. Просто идеально. Ё-моё, мынаның бәрін кебетке лақтыру керек қазір. Уже делаю. Так. Мынаның бәрін кебетке апартсау керек, просто кебетке апартсау керек. Джекпот натуре. Неше сишкеге рейдеттім мен сонда, так, 38 сишка алып шықтым. 30 сишкаға кетті ғой, ана үй деген полностью. 30 сишкаға біз деген миллиондаған ресурс алдық. Дәл камлутқа бақ жетіп сатық қой, әдемісінен. Так, пока что босмос бізді прикрывать ете берсін. Йо-майо, как раз микросхемалар керек еді. Компонент жағынан енді базар жоқ енді, топсеттер просто миллион. Так, ема, бір ешік пустой емес қой, мұнақта прикинші. Мне жарлатын заттарын таптық. Тут для тебя много урана. Так, идеально, идеально. Инан бәрін тасып сайх, инайқа ящиктерді толтып салып сайын. Әдемісінен просто в точку ордық. Прям сразу лутауыға түстік. Мен өмші ананың үйінде деген, менің үйімде деде бар ресурстардан көп сияқты. Ана үйдегі заттардың барлығын өзіміздің үйімізге алып кет алмадық. Үйіміздің алдында бір көрші ол добры. Олда да жаңа серверге кіріп атыр екен. Оған аз мазаттар керек болды на изучение, поэтому оған бір-екі подарок жасап жүрдік. Сол үйдегі өзімізге керек емес заттардың барлығын беріп тастадық. И потом ресурстардың барлығын жаймен үйге тасып тастадық коптермен. Е-мое, менің ойымша просто жесткий вайп болған сияқты. Давайте сендерге полностью ящиктерде луттарды көрсетіп шығайын. Так, мынау деген өздерің көріп тұрсыңдар ғой, да дұрыс па? Мынау. Мынау.
Мынау енді пустой ол. Мына жақта пулик экспаларға дейін бар. Компонент миллион, оружие миллион, ресурс миллион. Әже еще ракеталар бар, тағы да бақ шезетін. Но бірақ маған қазір данный момент кету керек болып отыр, поэтому ол жерден мен видеоны бітіремін деп ойлап отырмын. И ешігіміздің, то есть шкафымыздың іші мынау. Просто идеальный вайп болған сияқты енді сендерден. Жесткий активность, ғой.